Que je chante? Je ne laisse plus aucune émotion filtrer sur mes traits. Il m'observe, il m'évalue. Un silence coule d'une demi-seconde. Une boule d'épines se coince dans ma gorge. Mon stress cherche à me paralyser, mais déjà je sens les mots remonter de mon ventre et dissoudre ce nœud désagréable. Entonner l'hymne est devenu plus naturel que de respirer. L'hymne du village n'est pas un chant, mais des mots 1000 fois martelés sur nos esprits plus ou moins malléables. De leur répétition sans fin, ils brisent les éventuelles déviances des habitants. Chaque matin, l'hymne est part du rituel du réveil au village. Tous, assemblés, collés les uns aux autres, contraints à cette proximité et à ce faux partage étouffant. Nous faisons vibrer l'espace de ces stances, au mécanisme bien huilé. Elle existe pour faire de nous des citoyens modèles, endoctrinés, des centaines de marionnettes tirées en avant par un seul idéal, un seul fil, un fil de voix. Le jury attend, de marbre, autour de leur table de glaise. Enfin, ma poitrine se gonfle et se tend. J'exècre cette hymne. Je me débats depuis des années contre son sens. Dans la foule rassemblée sur la place, je peux facilement dissimuler mon aversion. Mais ici, scruté, calculé, décortiqué, je n'ai pas le droit à l'erreur. Je dois me mentir à moi-même, faire preuve d'un engouement infaillible, de la ferveur d'un fanatique. Ma voix ne doit pas scier, je dois me tenir droite et sage, le menton haut. Je dois faire état d'une conviction qui dans mon âme n'est que mensonge. Déterminé comme jamais, j'enterre mes élans de liberté. J'enfouis ma personnalité, mes envies pour me muer en un parfait petit soldat, à la solde du code. Sans attendre un nouveau signal de la part des masques figés, je débute le premier couplet, les bras le long du corps. Les doyens ont la voix, suivons-les, gardons la foi. Le code est respecté, les limites observées. Développons nos vertus, respect et obéissance. Le groupe vaut plus que le soi, l'individu n'a pas de droit. Les anciens nous ont tracé le chemin vers l'humilité. Assidus, nous scandons unité et clairvoyance. Réprimons les différences, renforçons notre alliance. Si le monde doit avancer, seule la voie peut nous guider. Tous liés, nous souhaitons bonheur et pérennité. Sur la flèche des rangs, nous le jurons pour le village, nous sacrifierons. Nous sommes preux des guerriers, nous sommes forts vos piliers. Dévoués, nous servons la chasse, la cause, l'honneur, la voix des mers grands. Les derniers échos sont étouffés par le couvert de la forêt. Je reprends mon souffle, et soudain, je me sens ridicule face à ces parodies d'esprit totem. Ridicule car mon récital a sonné faux. Bien sûr que je le connais par cœur depuis des années. Personne ne peut faire d'impair de ce côté-là. Mon problème est que malgré tous les efforts que je viens de fournir, ces couplets n'ont pas leur place dans ma bouche. Mais je ne peux pas échouer. Pas maintenant. Je commence à peine à entrouvrir la porte de l'espoir de mon avenir. Je ne peux pas laisser échapper la poignée à mes doigts et l'avoir claquée violemment d'une brutalité définitive. Pour soulager mon malaise ou l'accentuer, je ne saurais dire, la chouette s'anime de nouveau et reprend la parole. L'hymne est énoncé. Diane Fox, respectes-tu sa voix? C'est une question à réponse préconçue. Elle me demande la formule qui conclut l'hymne. Cette formule qui sert de menace pour s'assurer de notre servilité. Elle rappelle à notre mauvais souvenir le sort subi par ceux qui osent désobéir. La formule me vient, si simple, si facile, si évidente, qu'un frisson de dégoût me parcourt l'échine. Lorsque le creux de lune parjura, du prix du sang il le paya. Rien ne fait vaciller un vrai dévouement, que la voix et la lame me renient si je mens. La tête du rapace a un léger mouvement d'approbation, si flou que je doute de sa véracité. Bien, le préambule est terminé. Commençons.